Toi ktor samo nouh ong kheno watoi wa jora wo khe toi lom ye tongthai zaga kroi ong ou. Abo dei kheno Purbo Bandarima Gausoba ni bsing yo Santipur Surjoham para wo tongnai takhu nouhnoi nouhtham rao ni, brao ni bo salnoi saltham watoi phai ye toi lom ye brao ni tongthai zaga kroi khe ye mairong maikha abo dei ma rao pho brao ni kroi khe ong ye taoh wo brao school nouh wo se ma tongpai ou. Tini ni jora wo bo pho watoi thaoh ya khe ong ye tongmo joto no nuhpai ye tong khna, are ong mi brao pho no tongthai kroi ong ye khaukchuimo bai khe ongpai ye tong ou. Bo khupo no TTAADC ni EM bromnang Boboranjan Reang, bung bo khupo khna ha hing sing khe, bung loge loge phaimai ya hingphi pho no bung je yakchuhmo sni brouh hoih ye nangkhruh ri ha, mairong maikha mding ting yo. Ang khe nang le mtui mthoh ni ong ye tini oro mairong maikha khe nuhmo le kma ni baoh ye ro abo ma no sasa khna ri. Bari khakchang ye ma tongphi ou, Khupor 24 no. Akhe tini chung hothat ro ma phaimo le tma hing khe, bo laiphaimo hor 12 ta 1 ta nching yo watoi phaimo bai khe ye Santipur para khe Surjoham para wo nouhbroi toi lom thanng mi, khe toi lom thanngmo ni baoh ye, mane Purbo Bandarima Gausoba ni under ong ha. Khe brang toi lom ye, akhe nouh wo ma tong ya to brang school wo se ma tong ou. Khe brang cháma nuhma problem ongmo ni baoh ye, tong chini EM Boboranjan no phone khe ye, hothat ong thanngmo ni baoh ye, mairong 50 kg tini thanng di. Khe tini yo chung mairong 50 kg chung tuibi ye riphai ha. Tini bo char poribar no apatoto brang bo bai kheno chá ye tongla di. Chung next o uchih tre chung bebosta khe nai chini EM bai khe tong tre jogajog nai, akhe chung tre som tham sodermai tuibi ma ro chung tre sta khe nai. Akhe bo lama pho hamya, khe bo lama hamya mo tui pho no chung BDO rao engineer rao bai salai no, bo lama pho tini yo JCB no wai tong. Akhe chung loge wo tosil no pho chung tuiphai ha, bo no lommo no inquiry khe man panda wo. Akhe OC bai pho no malai ye, akhe bo lama no snam ri man panda chung OC no pho no sa ha. Asuh no. Nang nini sningmung? Ang khe Tipra Motha ni block president. Akhe chini loge wo, chini Purbo Bandarima ni vice chairman, chairman Sajaram Reang, akhe chini vice chairman Mitrajoy Reang. Chung khrouhtham phai le no, tini bo mairong 50 kg chung riphai EM Boboranjan tuithimo bai khe.